Hacht na sauna is stocha go méid cuideagan fós stán na bhfuir a televíseán. Pizza shicky na láir ar meola ráhara. Bige is lár a chábh go bhfuil saoin tacathe mar ní bhig fógarí bíorla TG4XX. Hacht na sauna ní costas na sliamadóirí, irisóirí, is firchan bín, bóthar a bhóla de rúthar. Is tarman na lora go monca rialtas sa bhroiséil. Ganna co ach smúsach a go náb calcathe le nithe. Siolpa siad a chéile go sonna sásta sa durachacht stúca. Crumamíd an ggóiríocht den tangach a choláthar le canaí spreála a rallí na náras an trécathe. Báfar gach manna éthe go cumach sa chuiste tíormíochta I bhfuil na gurpa corporádach hacht na sauna. Hacht na sauna, ní bheith gáirí ar leanaí mar a bheoh eistrúchan sénta I coláistí saoraigh. I nunid mo go maga agus bhrí le rala canna siad olagón siarí thrá gach trífuair is trithár a tógach fuatha I duile na tubaiste móra. Déanthaigh an nananacha ma calla a chraithin ó bhain gach pléis ó rábartha mar hampla Paul, Bríd, Melanie, Rainid, Aidan, James, Joseph, Ali, Lauren, Dean. Is an rátha aistrithe ceolfarósáid grásta da anam gach diagór sléachtathe hacht na sauna. Hacht na sauna ní lásúrach sa mbliain a churfar náiritheanta bhíon na slóite dúiseathe ach lisne róhearragé dóm na spíortha don grísúchan toma go fámbrenálacht den ná me láthair. Hiatún na politicóirí is né pádraig in na bleistar sráid graftain I gimpi sa gagartar an go clíte snáhead nú piléirehuirtómh nú mar cíoch go dún líre chun néal lóhos na dahan púcaí is tríthe I ddíreach tine na tárach a chuige le taisí dóta just another motherfucking missionaire galda. Filimid hí chuite sé dhéalaat nuair a dhéananig dí rud éigean dúin I ná bailtá brealar mo chuid cainte I ná cosfracinn tá cosc I ná cúnamh tá chonúis meadacha I déanamh spíor de dheas go nátha ar goman cléachólta. Slug faríd go léir a cháda sa díla orlacin a phléascaigh trí dheataí lag go grúd le néamh Séamus an rámchla stánamíad ar scáil dhithilech I gáire chuain gan trócaire. Hacht na sauna Big Diagordi Severe le Canunti, California, Carta féin scian na mahan rúnda I gárna. Diamhig an Tullov Joe Steve, Skaga is scanner cleimseach in na tangacha founta, chun go seachnóig an cinna déana go dó na Celíní cúla búlachacha. Agus gach fille, fósa chahabh, níos a bhó na seachnóid a chlíg sa ló, I fáilsiú féin ficin na Airlíne, big algéire chun báis I gníomhí rúnda na Halíne. Cahamíd racht na lína glóiseach na níos déancha, an seanachil midagach fósa sellh na bhfuil dún le cás na cosbhaintere a chágan tar an mlár folamh mar dhéanaise, sin deire an ógra.